Nah, jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala bersifat mutakallim tadi, berkata-kata. Ya kah? Nah, di antara perkataan Allah Subhanahu wa Ta'ala yaitu Al-Quran. Ya kah? Al-Quran. Nah, banyak perkataan-perkataan Allah Ta'ala tuh, seperti kitab semalam Injil, ya kah? Itu perkataan Allah Ta'ala aja tuh. Nah, perkataan Allah Ta'ala napa, Jabur, Taurat. Nah, cuma kitab-kitab nang terdahulu tuh kada dijamin terjaganya. Nah, kada dijamin kesohihannya. Nah, itu. Adapun Al-Quran ini dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya kah? Dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai hari kiamat. Ya, kaina di akhir zaman, di akhir zaman handak kiamat tuh, pas kita membuka kitab Quran nih, kada ada lagi tulisannya. Nah, ini nih, kaina ada saatnya itu, tanda-tanda tuh sudah handak hari kiamat. Pas membuka, kada ada lagi tulisannya. Nah, ini tampulu lagi, tampulu masih ada tulisannya. Mana membaca, kamu kada ada tulisan lagi, apa lagi? Kada dibaca lagi. Nah, ini tanda hari kiamat ini nah. Quran tuh ada lagi tulisannya dah. Balik nah, tuhuk membalik. Kada ada lagi tulisannya. Nah, itu kan di akhir zaman. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Nah, ini ayat nang bahwasanya memberikan petunjuk lawan kita dan memberikan ilmu lawan kita bahwasanya Quran itu dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai-sampai itu ada urang nang handak maniru Quran, ya kada kawa. Nah, saking dijaganya tuh Quran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mudah-mudahan kita sesudah mengenal sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala mutakallimun ini mau membaca Quran tuh sehari tuh. Sehari tuh ada tuh terbuka Quran, itu aja amalannya. Amun handak sampurna di sifat mutakallimun nih, jangan sampai sehari semalam kadada membuka Quran. Ujar Nabi, "Ahlul Quran hum ahlullah wa khassatuh." Wah, ini kemuliaannya. Urang nang hobinya membaca Quran, urang itu dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di sini kata-katanya ahlullah, keluarga, kulawarga Allah Ta'ala. Mustahil tapi lah Allah Ta'ala berkeluarga. Maksudnya Allah Ta'ala berkeluarga itu apa? Sayang lawan urang nang membaca Quran. Nah, kita tuh membaca Quran sama bepandir lawan Allah. Nah, itu tuh. Lawan urang nang ahli Quran ini, urang nang katuju membaca Quran tuh, urang nang membaca Quran tuh, itu sangat dekat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi urang nang katuju membaca Quran, urang nang membaca Quran itu urang khusus-khusus dekat lawan Allah Ta'ala. Lalu pariksa pulang di diri kita nih, katujukah membaca Quran? Adakah membaca Quran? Kadadakah? Nah, itu dah. Amun sehari semalam tuh kadada membaca Quran, hati-hati. Apakah kita ini termasuk orang yang dibenci oleh Allah? Karena di sini kita mengambil pelajaran bahwasanya orang nang membaca Quran itu orang nang dicintai oleh Allah Ta'ala, orang nang berpandiran dengan Allah Ta'ala. Artinya mun hakun ya Allah Ta'ala berpandir lawan seorang hamba, berarti cinta, ya lah. Pian aja namun ada orang misalnya tuh lah, kita nih muar orang, malah kita berpandir lawan itu, bah, di hadapan gelisah aja hati ini, handak bejauh lakas-lakasnya kada katuju. Nah, ini hati-hati tadi kita. Nah, bapak nggak ya, mun aku nih sekulir, ya kah, membaca Quran, nah dipaksa itu lah. Mulai anu nih, Yasin dulu dibaca. Ya kah, Idza waqa'atil waqi'ah dulu nang disuruh-suruh orang bahari tuh, surah Al-Muluk nang dibaca tuh. Nah, dipaksa. Nya kada kawa kita nih kada dipaksa. Nah, surah di dalam Al-Quran itu ada 114 surah. Nah, ini surah dalam Al-Quran lah. Yang paling panjang ya kah, surah Al-Baqarah, ayatnya 286. Nah, ini surah yang terpanjang lah. Surah sapi. Nah, itu surah sapi panjang tuh. Adapun surah nang paling pendek itu, apa ngarannya, tiga ayat nang paling pendek. Napa? Surah Al-Ikhlas, ya kan? Langganan, surah langganan kita. Subuh, iya, Qul huwallahu ahad jua. Maghrib, Qul huwallahu ahad jua. Bahanu ada nang kaduanya Qul huwallah. Rakaat pertama Qul huwallah. Iya kah? Kada apa jua pang. Tiga kali membaca sa-Quran, nah, pahalanya sama lawan hatam sa-Quranan ta. Nah, makanya di antara tuh mun kita handak dapat ikhlas dari Allah Subhanahu wa Ta'ala tuh banyak-banyak membaca surah Al-Ikhlas nih. Surah Al-Ikhlas nih pian ajaib jua surahnya nih. Mun surah Al-Baqarah pasti ada kisah sapi. Iyalah. Mun surah An-Nas pasti situ ada Qul a'udzu birabbin nas, ya. Surah Al-Falaq, Qul a'udzu birabbil falaq, ada tulisannya Al-Falaq. Ya lah, surah Wal Asri, ya, surah Wal Asr jar urang. Ada di situ jua tulisannya Wal Asri. Cuma Qul huwallah ni antik. Ngaran surahnya surah Al-Ikhlas. Cuma mulai dari awal surah, dimulai dari awal ayat sampai akhir ayat, kadada tatamu nang ngarannya tulisan Al-Ikhlas. Itulah nang ngarannya ikhlas. Nah, ya lah, paham lah pian tuh lah. Hah? Coba ja Qul huwallahu ahad tuh. Kadada pian tatamu di situ tulisannya Al-Ikhlas. Kadada. Surah Al-Imran, ya kalau pasti ada kisah surah, ada kisah, ada kisah di situ, kisah napa Al-Imran, keluarga Imran. Surah Maryam ada di situ kisah, ya kah? Surah si apa, Sayyidah Maryam, surah Yusuf, nah di situ ada. Ini surah Al-Ikhlas cuma kadada kisah Al-Ikhlas kadada. Nah, ini itulah ngarannya ikhlas tadi. Nah, jadi mun handak ikhlas tadi banyak-banyak membaca surah Al-Ikhlas tadi. Kemudian lagi nang tiga ayat napa surah Al-Asr tadi yang lah. Nah, wal asri innal insana lafi khusrin dah. Nang ketiga surah Al-Kautsar. Nah, ini inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Nah, ini. Itu di antaranya tuh lah bagus dibaca di paminuman rumah, apalagi babinian rancak manyanga, manjarang banyu, ya kah, nah, maulah banyu bamati, ya kah, nah, bacaakan sakali kah, tiga kali kah, ya kah, lima kali kah, tujuh kali kah, sembilan kali kah, nang ganjil-ganjil kah, bagus tuh dibaca, nang pacangan diminum sarumah tanggaan. Itu kisah Talaga Kal-Kautsar, bagus banar ta. Inggih, banyu di galon, nah, bacaakan tuh, tiupakan. Nah, itu ta. Kan bagus banar ta. Ayo, jangan sampai kada taamalakan ya, nah, ya. Sekali barang maamalakan nah. Iya kah? Tiupakan, apalagi tiap hari misalnya, ya kah? Minum Fatihah dahulu, hanyar surah Al-Kautsar tadi baca. Napa niatnya? Inya Quran tu apa niatnya? Kabul. Nah, Quran niatnya syifa kan Quran. Napa ngarannya penyembuh daripada segala penyakit. Nah, kemudian huruf-huruf Al-Quran nih. Nah, huruf-huruf Al-Quran ujar Imam Abdullah Ibnu Katsir, hurufnya nih itu ada 321.180 huruf. Nah, ini huruf Al-Quran nih. 321.180 huruf. Nah, saking urang tuh rajinnya mutalaah tuh lah mahitungi. Kan saking rajinnya tuh urang sampai huruf Quran tuh dihitungi oleh urang. Mun kita aku kada tahitung. Ulun aja tuh tasbih nang panjang, apa nang pian lihat masih dah. Mun kada bisa mahitung itu teh. Kawan ulun nang datang ke sini, anu jar guru, ulun hitung lah, ulun hitung kah aja nih, kan jauh terserah ikam. Cuma labih pang 1000 jarnya teh waktu yang kita. Nah, harat tasbih itu tuh pernah tawaf di Makkah. Kan? Tawaf di Makkah. Inya ulun tuh bahari kada beisi, teteh kada beisi. Soalnya kan apa, digaratik haja hati tuh. Garatik asa handak beisi nang 1000 nih, ya lah. Soalnya pas mama tulak 2000 berapa, 15 itu, Saya timbul membawakan kata. Nah, jadi rasuk aja kuitan adanya hati tukarakan. Jadi sini aku bawa tawaf aja, untung banar aja nih. Ada jua kupiah dah nang bakas disapuakan abah inya ka anak ka Hajar Aswad dah. Ada jua dah, mau buruk jua kan. Lawas sini dah. Anu, harat daripada urangnya. Urangnya belum lagi, cuma mudah-mudahan berataan nang hadir. Nah, mudah-mudahan sebelum kita mati, ya kah, kita hadir di hadratnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan di Madinah, ya kah, di Madinah dan di Makkah, ya, dengan bahaji atau baumrah, ya, nah, mudah-mudahan Allah mudahkan. Kada tahu kita, ya kah, rezeki Allah Taala aja nang tahu tuh. Nah, adapun ayat Al-Quran. Nah, ayat Al-Quran ujar Imam Al-Asam itu berjumlah 6205. Nah, itu ayatnya, ayatnya keseluruhan. Nah, itu luar biasa orang-orang bahari ini. Mun kita kulir mahitungi itik gin kulir kita nih. Itik saurang tuh berapa ada itik ta? Ada nang 100, ya kah? Ini sekulir jua. Ini ada kalau orang bahari aja mencari tasbih ke Makkah nih, mencari tasbih nang 93 tuhuk mencari kada dapat. Nah, sekalinya, napa lakunya jadi pian mencari orang nang 99, 100 orang kapalanya, jadi mencari nang 93. Itik ujar sidin 93, jadi aku yang menghitung. Ada, nah, ini. Cek banar. Nah, itu.